khajani tahuk tei buhuk chong tini haina hai mangpili kasai phaikha tamni hinkhe sini khoroksa rungsrwngnai sini Tripurasa tini thwimani no twiwi tini oro nanglaijak tei bahai kle tini kaisa rungsrwngnai thwi thangka haifano tini o je school ni teacher rok ba master rok bebak no je khari rok homani karon tamo hinui tini swnglaikha hingke norok aboni mangpili no kisisa nainai di angbo belai kheno chajakliya mono twiwi tamoni hinkhe tini sini borok kaisa ke kaisa amo haikhe mamang tini kwlwklaijak thailaijak sini Tripurasa rok tei busuk jora twi tamungno tongkha bwskango aboto joto Tripurasa rok no saimano hingke phari aboni mangpili no kisisa nainai rwnai norok nainai di.
Sa. Engke khazani jakokte boksong rong go makhna naino makhna sini tibrajak ba sikli rok jaraje arong sirnai poritongnai rok tini mohake mamang tini kaisaya makni ya masaya tini bangmano thuine mani nugui tongo hingke phari tini haino hai nalai phinai kaisa sini tirpa mothani ingui je deputation ri tongmani abono tui tini sini khoroksa takuk kok samanno norong phunung pinai ingke bokok samani norok bahai ingjak norok komeno sei hordi hingkai tebo norokni bagai video tumnani bagai ang saitoknai tini bagasano sitong jotono hambai je ano naisrenai rok dati comment to lawo sei muso wok tok dinosaur tei alada je animal tongmani joto dati comment khairuk badi je ano naisrenai rokni bangai kaisa sujok tinin deputation boroni no nugui siring ke tong sokmalia kong kham hai song blog rogo video ni thani tamani bangai deputation khangke song sadharan to tei ni bangai pherang ni bangai lama ni bangai tak er moddhe ni sinoro tripura flat cholai thangkha lama rok ta uphan clear ya ko kabang maja kabai ke bitong ko botro ni bangai ba nanan ধরনের সামাজিক বা আর্থিক সমস্যার নতই বা সামগ্রদি রেগানি সামগ্রদি বহাইর নতইসং ডেপুটেশন রলাই অমজত রাজনৈতিক দল নরগু বনিবাঙাই কোনো দিমত করি রদি কাহাম কক কিন্তু বরনি দিমান নুগুই আংবমস মামনে গ্রাসে তোমার দিমান তিপ্রা একট দাইতি ইমপ্লিমেন্ট খাইথং ব্লক সি তিপ্রা একট দাইতি ইমপ্লিমেন্ট খাইথং তে কাইসা তঙ্গু ভিলেজ নির্বাচন দাইতি খাইদি ঠিক tongbono khaidi kokroi te kaisa angkha 125 amendment bill bono bu roman kokroi kintu nirok je ekot je khais bahat age na ne kendra sarkar baisi enke u block level ni ei je officer bole kendra sarkar ni sire torkoglang asuk de borni power lang ar kono jaga to ei postaro bobagra long lip rohi sujak to bobagra long lip slogan no sade state slogan de gusono khaidi ro hinde salai ni thanglai side sala samalia haipun omono kaisa wasok thai khlayo korikha dimboroni thani tamano tui bo boroni thani thangsinai muni kuno lamas korikha waisa sawu kusna kus waisa sawu no compromise without greater tipraland waisa ke sawu interlocutor mane tekus korikha bon thani ge 6 মাস বতাক লাই থাঙি বিশ্বাস কাই তংলাইলা হা এউ মন্ত্রী ইংনাই রব 6 মাস বিসিংগন পোস লাই র ইয়াংকে মন্ত্রী ইয়াকানাই হনাই রব ইয়াকালিয়া ge boron thani kus krekha inke buskango village election ro phai tongo nge kaisa natok toma phunu gunai inke omono natok arte kaisa belake dukho jonok borok kubai no tabo akai jak baisala ha u slogan ro no tongmurok no boroni mas mega mas deputation holaima jaga ang or mega rok mane bat siros di or jaga deputation uje masa mangne buskang ni nata petarok je masa kugnai rok kisa masa samungmai tongnai rok borok kaisa sin tongsi je borok butelo busila ha obosoi busiba nangu kaisa ko kaha ke khnadi tipramo thangkha soi BJP ni agent BJP ni dalal mane te or jaga kono dimot krikha soi batpar sujakok sin kok borok baike thokai omoni sarate kuno watsik boron bangai kaha an buku te phailia asuk borok no bibrant khaga asuk borok no thungkha mana asuk borok no jongjalo khiklaika siklar ni thenang koyen musugu angbu jubok angbu sigu nirok utti pramotha BJP IPF tini sorkaro ei 6 bosoro 56000 sakri korikha komai thangkha bonus 100 dinro 56000 niro ni joto ni somosya boro sakri কর্মসংস্থান নাবার্ড চিনি জিএমপি ni খরকসা আদং শাখা চিনি রাদা কমরেডার তুমি শাখাবা নাবার্ড ni যে এই বড় রিসার্চ খাইমানি অনুসন্ধান খাইমানি তথ্য নামানি ত্রিপুরাং খাতাবো 100 4 নাম্বারও 6 নাম্বারও তংমানি
tabok 26 number thang soika rozgar ni beparo busuk khoroksa gor ai matro 9000 আগে মানিক সরকার স্বর্ণযোগ চলাই টঙি হপর 2011-12 সাল রগ কবই না আপর স্বর্ণযোগ বরংনি থানি চাকরিনি আসক ক্রাইসিস ইন্ডিয়া রোজগার আয় ইনকাম খুব কাহাম লিভিং স্ট্যান্ডার্ড কাহাম ক্রাইম করই কিন্তু তাবক তমাং খাবা বামনি জমনাও 2018 সাসি 800 সাসি এসআইবি রোগ করই বসি তাবক 8800 নিছে গোबां এসআইবি রোগ 2018 ni pore masapa engineer na jaglia masapa no doctor ni khaijaglia even covid ni somoy nije ni pranno zuki rowoi jara duty khainai nurse borok sasi temporary nurse jara course khai phaijak borok no high temporary khaina mani borok sasi beton pora mas hogia ko umongkha bjp umongkha ipft umongkha motha inke u kogro no divert khaini bangi tabok toma khai tongkha hindu muslim nang rowa nangnai wansa borok nang rowa nangnai joting je khoting nai songjara koroi borok rok hain bangino siring siring ke ta tongli ta khu phatara ongkhadi lama ongkhadi omo hai bat parok ni birudde sengte bo kothor পদক্ষেপ khai lorai ma khainai boskango sojogma khangke borono o rajyoni theke namon nishan borono mitroi maronai asegno hambai